ngasi ayuk pung taraga mini yang kai phau ba kalengi ni pali matung di humni palani ngasi tang taraga mapan thamari lisingani kunga taruk ing nomajing numida sigo bara siful miyam da paudam jari ahan bone lokot sabe me sa siful ngang sakpa amadi ningthina poram sindok pa haigani nungthina ma phau ba maru mapangi mateng phangani laibak phai phinglabadi mangjei lecha pakhang yoina laibak phagani thoni polam leichini angang ba Brisa singful losing pudong na aning bapang madimay pakani anam tan bagi su kana bapanggani nungtin pung amagi tungdana hena laibak phagani lecha pakhang yoina ning mama pasagani thoni polam lei higo mithuna singful ki bapokpa amadi wakhal serana ba khara leiraba su nungtin pung ama phawbadi laibak phagani misang leigani napa loinarbadi mangani lecha pakhang yoina mai pakani thoni polam leisini angangba karkara singful haksang khingba phaba thabak pangba oijaba phanggadaba numini akiba leitana amadi ningan nadabana ngasi su manglom da changsilu lecha pakhang yoina ningba thungani thoni polam lei angangba mathangda lokhachaba singara singful hanagum poram ya thokpa haigani ikai khumnabigani nungthin pung amadagi di mi pairamba koksagani apa pun ge thabak tadi panglo lecha pakhang yoina ning jema mapa chagani thoni polam lei angoba sango kanyara singful paw nungai ba tajaba khaludaba kanaba phangjaba thenglapna na saknaran sakhatpa phangjagani afaba maruti tangani pangthagani lecha pakhang yoina mai paksagani thoni polam leinapu kismis tulara singful nungthin pung ama phawba yamna phaba khongsal legani ningbadumak panghoba yagani miyamga mari phanaba nolukna de chattabi yaro lecha pakhang yoina mari phaba wati thoni polam leisini angangba mathangda lokachaba brishik rasi ful ningba thunggadaba numini lai guru na su thaujan bigani haksang nungaibadi wali ngakpa ngamruidaba wadi ngangthokdaba phagani lecha pakhang yoina laibak phagani thoni polam lei asangba higo danura singful nungthin pung amadagi matam manglamba pharani loksingdi hanagum chawgani khantarabadi maithiroi nungaiba pau tagani yenarabadi mangjagani lecha pakhang yoina ningba thungani